Friend, saya sudah berada di laut, friend. Mengawal jaring, friend. Tetapi cuaca pada pagi ini kurang bersahabat, friend. Sudah hujan, friend. Angin ribut. Karena pun sudah hujan, friend. Terpaksa kita masuk kuala lagi, friend. Oke, friend. Jangan lupa, friend, subscribe, support, friend. Ya, doakan kami, friend, supaya kami selamat di laut, friend. Cuaca sudah ribut. Ada kawan kita sana, 2 buah perahu, friend. Tengah mengangkat jaring dia, agar mereka juga sempat balik, friend. Selamatkan diri, friend. Angin laju sekarang, friend. Sana sudah hujan, friend. Saya akan masuk ke kuala untuk berlindung, friend. Oke, friend. Itu keadaan laut yang sudah berangin, friend. Gelap sana, friend. Dia ribut dia sana, friend. Gerak, friend, sampai ke sana. Ada kawan kita di sana, friend. Angin dia laju, friend. Hujan sana, friend. Bukit Pueh pun sudah mau hilang, friend, kena ribut. Oke, friend. Kita akan masuk ke kuala, friend. Friend, kanannya mau ribut, friend. Kita terpaksa melarikan diri, friend. Menuju ke Kuala Pueh, friend. Ribut melanda. Air sudah bergelora, friend. Harap kita selamat sampai Kuala Pueh. Di keadaan dia, friend, kita sudah selamat masuk di kuala, friend. Kali ini pun sudah hujan. Ada saudara kita juga sana, friend. Sampai juga. Dia dari Balensa, friend. Nahan penjara. Ya, friend, syukur, friend. Cuaca hujan, gelap, mendung nih, friend. Oke, friend, karena masih hujan lagi, beribut di laut sana, friend. Sebelah sana laut. Gelap. Sekarang ini pun sebelah pagi nih, friend. Ya, friend. Kita berteduh di dalam kurung perahu, friend.